Де дика хуьлда шун, хьоме дешархой. Тахана вай дуьйцур ду предложенин коьртазчу меженех лаьцна. Вай урокан Ӏалашо ю коьртаза меженаш йовзийтар, царех кхетам балар. Предложенин коьртаза меже кхоъ ю: кхачам, къастам, латтам. Кхачам шина тайпана бу: нийса кхачам, лач кхачам. Оьрсийн маттахь дополнение олу цунах. ЦӀерниг дожар нийса дожар лоруш ду, ткъа диснарш лач дожарш ду. ЦӀерниг дожара мила, хӀун, муьлш бохучу хаттаршна жоп лучу кхачамах нийса кхачам олу. Нийсачу кхачамо предложенера дар я хилар шена тӀедерзадо. Масала, ас дира малх бузу ламаз. ХӀун ламаз? Иза нийса кхачам хир бу. Нанас шеца Селима а йигира. Мила? Селима. Иза нийса кхачам бу. Лач дожарий хьанна, стенна, хьаьнца, стенца, хьанах, стенах, хьаьнга, стенга, хьанал, стенал бохучу хаттаршна жоп лучу кхачамах лач кхачам олу вай. Лач кхачамо предложенин меженаш юкъера тайп-тайпана уьйраш гойту. Масала, Седа автобусе хьоьжуш Ӏара. Стенга хьоьжуш? Автобусе. Иза лач кхачам бу. ЙоӀ ненах дагаелира. Хьанах? Ненах. Иза лач кхачам хир бу. Со Хьасанал туьйлира. Хьанал? Хьасанал. Иза лач кхачам бу. Ткъа хӀинца дуьйцур ду вай къастамах лаьцна. Оьрсийн маттахь къастамах определение олу. Къастам хӀуманна билгало гойтуш, муха, муьлха, хьенан, стенан, мацалера, мичара бохучу хаттаршна жоп луш йолу предложенин коьртаза меже ю. Предложенехь цуьнан уьйр подлежащиций, кхачамций хуьлу. Масала, тӀекхечи хаза бӀаьсте. Муха бӀаьсте? Хаза. Иза къастам бу. Юьртара хьеший баьхкира тхоьга. Мичара хьеший? Юьртара. Иза къастам бу. Нехан динара хотталахь вус. Хьенан? Нехан. Иза къастам хир бу. КхоалгӀа коьртаза меже ю латтам. Оьрсийн маттахь латтамах обстоятельство олу. Дар я хилар, муха, маца, мичахь, хӀунда, мича Ӏалашонца, мича бахьаница кхочушхуьлу гойтучу коьртазчу меженах латтам олу. Масала, ламан хи сиха догӀура. Муха? Сиха. Латтам бу. Селхана Ахьмад гӀала деша вахара. Маца? Селхана. Иза латтам бу. РегӀахь догӀа деанера. Мичахь? РегӀахь. Латтам хир бу. Ӏамийнарг тӀе чӀагӀдеш, коьртаза меженаш билгал йохуш, дӀаязйийр ю вай иштта предложенеш. Маликас хи деара. ХӀун? Хи. Нийса кхачам бу. ЙоӀ шен ненах тера ю. Хьанах? Ненах. Лач кхачам бу. Хьенан? Шен. Иза къастам бу. Меттан чов ерза тигац. Стенан? Меттан. Иза къастам бу. Шелонна са ца тохалора цуьнга. Стенна? Шелонна. Иза латтам бу. Тахана вайна евзи коьртаза меженаш. Уьш ю: кхачам, къастам, латтам. Хьоме дешархой, кху тӀехь вай урок чекхйолу. Ӏадика йойла шун. Марша Ӏойла.